Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basuo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek sambal lado karambia. Sambal lado karambia Uni buek ko adolah yang kariang yo dunsanak. Jadi apo sajo bahan dan baa caro mambueknyo, langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Ikonyo dunsanak sadonyo bahannyo, teri sabanyak 1 on, alah Uni cuci barasiah. Lado buleknyo tujuah buah, bawang merahnyo kiro-kiro satangah on, bawang putiahnyo duo siuang, sudah tu kunyiknyo kiro-kiro sasenti atau sakadangkok, asam kapehnyo ciek, daun kunyiknyo sahalai. Sudah tu, kito manggunokan karambia yang lah baparuik satangah buah karambia, ambiak bagian putiahnyo sajo, garam jo kaldu jamur sacukuiknyo. Nan partamo kito karajokan sanak, kito akan mairis tipis dulu daun kunyik ko. Jan lupo untuak dibuang tangkai yang kareh di tangahnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Salanjuiknyo, kito alihkan bumbunyo lai dunsanak, masuakan lado ka batu lado, agiah kunyik, sudah tu agiah garam sacukuiknyo. Kito alihkan bumbu ko saroman biaso. Sagiko alah mah dunsanak, langsuang masuakan bawang putiah jo bawang merah. Salanjuiknyo, masuakan aia asam kapeh atau aia jeruk nipis. Kalau di Uni sambal lado karambia ko, iyo agak taraso yo asamnyo yo dunsanak, jadi segar rasonyo tu. Kito makan jo sambal lado, lamak rasonyo. Tapi kalau bagi dunsanak yang ndak suko asam, bisa dikurangkan sajo asamnyo. Langsuang kito masuakan penyedapnyo sakali dunsanak. Penyedap yang Uni pakai kaldu jamur yo dunsanak. Sudah tu masuakan karambianyo sakalian. Jadi kito maaduaknyo tu ndak ciek-ciek doh, jadi sakaligus taaduak kasadonyo. Manggiliang karambia ko ndak lamo bana doh dunsanak, nyo sabanta nyo. Nah, lah sudah taaduak sadonyo, langsuang kito sisihkan dulu karambianyo ko dunsanak. Salanjuiknyo, angekan kuali dunsanak, masuakan minyak sacukuiknyo untuak manggoreng ikan teri. Kalau lah angek minyak ko, langsuang kito masuakkan ikan terinyo, sudah tu goreng ikan teri ko sampai matang atau sampai nyo bawarna kuning kecoklatan. Saraman ko alah makuniangnyo dunsanak, langsuang sajo angkek dan tirikan. Tahap salanjuiknyo, kito ganti kualinyo jo minyak baru ya dunsanak. Masuakan minyak kiro-kiro 3 atau 4 sendok makan. Sacukuiknyo sajo untuak manumihan daun kunyik yang lah kito irih tipih tadi. Kito tumihan sabanta sampai nyo layua, tapi ndak sampai kariang doh. Alah layua daun kunyik ko dunsanak, langsuang sajo kito masuakan karambia yang alah kito bumbui tadi. Kito tumih juo karambia ko dunsanak sampai nyo kariang, sampai nyo teksturnyo tu alah agak ringan. Kalau iko kan masih basah, kito tunggu, kito tumih taruih sampai teksturnyo tu kariang. Nah, saroman ko dunsanak, iko lah lumayan kariang ko teksturnyo dunsanak, alah agak ringan karambia ko. Baru kito masuakan ikan teri yang lah kito goreng tadi. Sudah tu kito aduak-aduak sampai tacampur marato, sudah tu langsuang kito matikan api. Langsuang matikan api dunsanak, dan samba lado karambia kito akhirnyo alah masak, alah ready, dan lah buliah kito nikmati. Samba lado karambia ko dunsanak bisa cocok untuak lauk apo sajo, bisa jo ayam, jo dendeng, jo ikan, atau jo jariang, dan ditambah jo uwok pucuak ubi ataupun uwok japan. Sabana lamak dunsanak dan sabana sero. Resep dan bahan alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni, basuo baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru sajo bargabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.